välja tuli, oli siis, et teadlased, nagu ikka, uurivad huvitavaid asju, uuris ka seda, et kuidas käiteks Eesti kasutatavate ID-kaarti peal tegelikult siis toimib võtmete genereerimine. Ja tuli välja, et konkreetne siis SATS-kaarte, mis Eesti jaoks on tooletud, seal peal see tarkvara, mis krypteerib võtmeid või tekitab vabandust võtmeid, on vigane ja teeme natuke nõrgemalt, kui nad olema peaksid, eks ole. Ja et, siis oligi, sealt me hakkasime uurima edasi ja vaatama ja põhimõtteliselt lahendus ongi see, et me peame tarkvara kaartide peal ära vahetama ja siis sellele hakkab tulema jällegi nagu korralike võtmetega kaarid uuesti välja. Plus siis see sama, et me peame konkreetselt need võtmed, mis on genereeritud vigaste kaartide peal või vigase tarkvaraga kaartide peal, ka omakorda välja vahetama. See on selline kauguuendamine või patchimine, nagu me ikka seda oma tavaelus igapäevaselt teeme. 14. oktoobri keskpaigast, et see on konkreetne kuub meil ka nagu isegi nagu välja öeldud, et kõik siis sellest uuemad. No tegelikult ühtepidi pole katki veel midagi, et põhiasjad, mida teada ongi, et see on hetkel jätkuvalt teoreetiline risk, et mis on piisavalt tõenäoline, et see nüüd varem või hiljem nagu ilmselt juhtub, et osa võtmed on lahti murtavad, aga meil on jätkuvalt nagu ajaeelis, ehk et seda ei ole veel toimunud, eks? Ja tegelemegi, et just nimelt saaks ära uuendatud enne, kui siis see päriselt nagu realistlikuks saab. Et see, mida teadlased avasid või nagu, kui nad jõudsid, et see on nii piisavalt siiski keerukas teha, et praktilise poole pealt on hetkel üle reaalsus veel. Aga seega, senimaani, mina isegi kasutan ID-kaarti julgelt edasi, aga mis me oleme selgelt ka inimeste öelnud, et sellisteks puhkudeks, need võib tulla järgmine kord jälle, ja me seda kunagi ei tea päris lõpuni, et on hea kui alternatiivid. Siis jällegi mobiilitee on parim alternatiiv, mis meil olemas on. Et kui mis tahes põhjusel nagu ühega parasjagu on mõni mure, siis teist julgelt edasi kasutada teenustes. Ja ka riigi poole pealt, mis me oleme teinud, et me oleme nüüd tänaseks ülekenud kõik nagu riigi e-teenused ja infosüsteemid, et tagadagi, et igal pool oleks ka nagu siis mitu erinevat varianti võrdväärselt kasutatavad, mobiilide, ID-kaart, samaväärselt. Jaa, vaata, asja kõik kaugemalt pihta, et selline mina ütleks, et hea koostu telekomi ettevõtetega just mobiilioperaatortega eriti on olnud meil läbi aastate nii või naa. See, kus üldse kogu ID-kaarte, seal hulgas mobiilide sündinud on, ongi siis ka koostust välja kasvanud. Ja seega siis nüüd ka, et kui meil asi välja tuli, et mure on ja oli vaja kiirelt läbi näiteks vaadata, et kas meil on piisavalt mobiilide siis väljastamise võimekus näiteks ja oligi kõik see suhtus on ladusalt käinud ja me oleme valmis ka nagu juhus, kui nagu on vaja veel kiiremini reageerida ja näiteks ongi, et osa kaarte mingi põhjusel ruttu peatada nende kehtivuseks. Tänas ei ole senaarium, aga lihtsalt jällegi valmidus on selgelt olemas. Ja just ka tänu selle, et ka ongi, et mobiilioperaatorid on selleks omakorda ennast valmis pannud kiirelt ja meiega koostööd teinud hästi. Mobiili idee siis sai alguse sellest, et 2001, kui alustati siis ID-kaardi väljaandmise ettevalmistamist ettevõttes sertifitseerimiskeskus, siis EMT oli seal üks osanikest. Ja siis tekkis mõte, et õudselt lahe oleks, kui saaks seda ID-kaartiga mobiilis kasutada. Siis sellest sai kogu see mobiili ID teema alguse ja siis hakkasime seda uurima, et kuidas nüüd seda kõige parem oleks teha. Me käisime siis erinevates maades uurimas, et kuidas seal on tehtud, näiteks Soomes, kus oli see, ütleme, mobiil ID nii-öelda see alguse. Kuidas neil oli tehtud, käisime Leedus, käisime Rootsis, et igal maal oli, et midagi oli tehtud, mingid komponendid, midagi oli hästi, midagi halvasti ja siis nende peale panime siis kokku selle teenuse, mis täna on siis meil mobiiledi. Nagu iga uue tehnoloogiaga, et ka selle e-simmiga teeme siis niimoodi, et teeme samhaaval ja esialgu on siis plaanis valmis teha selline, ütleme, tehnoloogiline lahendus. Kasutajaks muutub vaid see, et kui praegult on mobiil-ID puhul on PIN-koodid on trükitud siis SIM-i peale, siis selle kaitsekihi alla, et siis e-SIM-i puhul peab siis kasutaja need siis ütleme esimesel kasutamisel siis ise valima. Et me ei saa neid nagu PIN-e ütleme seal pilves nagu ette genereerida. Et mingid väiksed muudatused on, aga põhijoontes jääb teenus samaks. Smart ID on tegelikult puhas SK ja küberi nii-öelda koostöö leiutlisse. Smart ID saab samamoodi aktiveerida MID-ga ja siis kasutama hakata. Smart ID on see pool, et seda ei saa kasutada riiklikes süsteemides. Pangad ja meie aksepteerime seda, aga samas sa ei saa sellega ei e-valida ega
ega Eesti riigi portaalides toimetada. Mm-hmm. Et seal pole nagu allkirja jõudu. Kindlasti biomeetria on üks mida, mille poole nagu suuresti vaadatakse. Et võimalikult lihtsaks teha see kasutajale ja samas ka kindlasti nagu turvaliseks, et seda ei saaks ära kasutada.